¿Sabés que cuando Dios dice que todas las cosas ayudan para bien, me parece que se refiere a todas las cosas? Sí, aún en esas que vos crees que son lo peor, que te van a destruir, que te van a dejar tirado en el piso, sí, aún en esas. Dios es más grande que cualquier error, que cualquier problema, y si confiamos en Él, con el tiempo nos vamos a dar cuenta que esas cosas también ayudaron para bien. Lo que el enemigo intentó usar para destruirte, Dios lo puede usar para levantarte. Solamente tenemos que confiar en Él.